oi lola l'hai vista è venuto su ma ha mangiato a galla grossa cazzo è fuocca troia fuocca troia cazzo roba da verani guardala la vedo ecco la grande le tigli la eh un numero figlia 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 non perderla madonna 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 fermo fermo madonna morello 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 non ci credo ma che pesce oh mio dio mamma che marmorata la mia prima marmorata eccoci qua trota marmorata pura marmorata pura 75 vai alessandro grazie che esperienza che pesce vai bella grazie vai bella vai bella vai pescione grande adde Eeeh